Kurwa. Grad ewe übel gedriftet. Oh, Vatter. Oh, uffpasse. Jo, du Heppert, Alter, hättsch mich rausgelosst, Spacko. Dummkopp. Hättsch mich besser rausgelosst. Un mit em fette Karre, Alter. Hoffentlich baust en Unfall. Spacko. Mit deim hässliche Auto. Oh, Kurwa. So. Zack. Blinker. Ja, hopp, fahr, Herbert. Zack. Jo. Hopp, heb de Kapp. Jo. Also, ja. Oh, tschü, ewe widder voll gedriftet um die Kurv. Do musch uffpasse bei dem Ding. Do darfsch net so viel Gas gewwe, annerscht driftescht um die Kurv, Alter, das Ding is brutal. Oh, Kurwa, do sin noch 10 km/h. Uffpasse. So, zack, un so, schun sin mer widder im Alddorf bei de Hiener. Ah, mol, ich dreh den Karre grad noch ganz kurz. Zack. Jetzt mache mer uff R. Weg von Kamera. Obacht. Zack. D. Also hoscht die Brems gheert ewe. Beim Bremse, die Fußbrems hoscht gheert ewe, weil ich voll uff die Fußbrems gange bin. Oh Jesus, nee. Wart mol. Ich muss mit dem Sitz bissel zurück, weil dann kann ich besser in de Spichel gucke. Fahr mer do e Stück zurück, fahr mer an die Seit. Dann kann ich vorwärts heit Owend widder, kann ich rausfahre. Heit Owend widder vorwärts rausfahre. Jetzt mache mer D. Jetzt geh mer uff D und dann zack. Licht aus. Neutral nei, Leerlauf nei. Handbrems. Und zack.